Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari bengket kita i bas bahan PJJ tanggal 3 seh 9 Mei 2026. Si menjadi temanta emkap sirangi perbahanen si jahat. Enda ikawitken ras konfesi ciptaan, memahami LGBTQ. Janah nats renungenta ibuat i bas kitab Kejadian 19 ayat 1 seh ayat 7, enda lanai iogeken kami, banci iogendu i bas inganndu masing-masing. Kekelengen Tuhan, adi kita ngerana kerna LGBT enda, situhuna enda isu enda enggo dekah muncul. Apalagi i bas tahun 2015, Mahkamah Agung Amerika Serikat menglegalkan pernikahan orang-orang LGBT. Erkiteken si enda, melala organisasi-organisasi yang memperjuangkan keberadaan hak LGBT, mengadopsi anak supaya mereka bisa mengadopsi anak, bekerja, menikah, ras si debanna. Man bandu si lenga ietehndu apa itu LGBT, LGBTQ, emkap lesbian, gay, biseksual, transgender, dan istilah terakhir enda emkap queer. Ntah kujelasken lebe sada-sada man banta. Adi lesbian, lesbian enda biasana istilah si menggambarken perempuan si tertarik nandangi perempuan. Jadi ketertarikan fisik antara perempuan dan perempuan. Enda lesbian. Adi gay, gay enda ketertarikan antara laki-laki dengan laki-laki, suka sesama jenis. Adi biseksual, ia tertarik kepada keduanya. Misalnya, adi ia laki-laki, ia tertarik man diberu, tertarik ka man dilaki. Bage pe sebalikna, ia diberu tertarik ku dilaki, tertarik ka man diberu. Selanjutna transgender. Adi transgender enda ertina identitas gendernya berbeda dari jenis kelamin biologis yang ia miliki. Misalna, ia laki-laki secara biologis, tetapi dia selalu merasa dirinya itu adalah perempuan, sehingga dia bertindak, berperilaku seperti perempuan. Bage ka pe perempuan yang iakapna ia rusur dilaki, janah ia bertindak, berpikir, berperilaku seperti laki-laki. Itu transgender. Sada nari emkap istilah baru, queer. Queer enda tidak mau diberi label spesifik dalam kategori umum. Misalnya, seorang laki-laki, kadang dia merasa dirinya laki-laki, kadang dia merasa dirinya perempuan, atau tidak keduanya. Oke. Dia tidak ingin menyebut dirinya laki-laki dan dia tidak ingin menyebut dirinya perempuan. Makanya dia disebut queer. Dia melabeli dirinya di luar daripada kategori umum. Jadi kekelengen Tuhan, kerina LGBTQ enda, enda igelari penyimpangan perilaku seksual. Mengapa menyimpang? Erkiteken normalnya orientasi seksual itu hubungan lawan jenis, pasangan antara laki-laki dan perempuan. E maka LGBTQ enda ndai disebut penyimpangan seksual. Kekelengen Tuhan, lit dua pandangan kerna LGBTQ enda. Si pertama, dalam satu pandangan mengatakan bahwa ada orang yang sejak lahir sudah menjadi LGBTQ. Jadi kata mereka bahwa LGBT ini adalah bawaan lahir. Ya, dia tercipta, terlahir, bergenetik seperti itu. Oleh karena itu, dia mengatakan bahwa Tuhanlah yang menjadikan kami seperti ini. Jadi janganlah salahkan kami. Bage nina. Sama seperti orang disabilitas sejak lahir. Apakah orang disabilitas sejak lahir bisa kita salahkan? Jadi ini adalah alasannya, dalam pandangan pertama, orang LGBT tidak boleh disalahkan. Pandangan si kedua adalah, menurut suatu penelitian mengatakan LGBT enda terjadi karena pengaruh lingkungan dan sosial. Pandangan ini mengatakan setiap manusia yang dilahirkan itu sebenarnya normal. Tetapi karena pengaruh pergaulan yang membuat mereka menjadi seperti seorang LGBT. Lingkungan dan pergaulan sosial merekalah yang membuat mereka menyimpang seperti orang LGBT. Misalnya, lit sekalak normal, ya. Tetapi erkiteken rusur ia bergaul ras bencong, misalnya banci ras debanna, mungkin 1 bulan, 2 bulan lenga terpengaruh. Tetapi adi kelamaan ia bergaul ras bencong ndai, pasti lit pengaruhna. Mungkin cara berdandanna, mungkin cara erdalanna, mungkin cara dia memakai baju, ras debanna. Dan akhirnya, karena keseringan bergaul dengan bencong tadi, dia sudah seperti seorang bencong. Maka nina Paulus, pergaulan yang buruk akan merusak kebiasaan yang baik. Seorang psikolog mengatakan bahwa LGBT ini adalah gerakan penularan, sama seperti COVID-19 menular. Oke. Kekelengen Tuhan, gundari mari sinehen konfesi GBKP tentang manusia, ya, tentang manusia. Poin si pertama i bas konfesi kerna manusia, bage nina i bas bahasa Indonesia, manusia adalah ciptaan yang segambar dengan Allah, laki-laki dan perempuan dengan martabat yang sama. Kejadian 1 ayat 26 sampai 27. I jenda la lit nina Allah menciptakan lesbian, gay, biseksual, ras transgender, la lit. La lit Dibata menciptakan bencong, la lit. Artinya, Allah hanya memberkati pasangan antara laki-laki dan perempuan. Jadi uga maka lit LGBTQ enda, enda lit erkiteken manusia jatuh ke dalam dosa. Akibat manusia jatuh ke dalam dosa, maka perilaku seksual mereka sudah menyimpang. I bas Kejadian 1 ayat 28, Tuhan menyuruh manusia itu, "Beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu." Apakah bisa beranak cucu apabila relasinya antara laki-laki dengan laki-laki atau perempuan dengan perempuan? Jika mereka melakukan LGBT, berarti mereka tidak memenuhi perintah Tuhan sebagai manusia untuk beranak cucu dan bertambah banyak. Kekelengen Tuhan, mari siperbagesi kerna nats kitabta renungenta ndai arah Kejadian 19 ayat 1 seh 17. Ceritana enda reh dua malaikat dalam wujud manusia ku kota Sodom. I jenda tading Lot ras keluargana. Adi sitandai Lot, Lot enda emkap anak senina Abraham. Janah kota Sodom tupung si enda dem alu dosa ras kejahaten. Ayat 1 seh 3 ndai i jenda turikenna Lot ngalo-ngalo temue enda, meriah ukurna, janah iajukna temue enda guna singgah ku rumahna. Erkiteken lalap ipindo Lot, e maka dungna singgah malaikat ndai ku rumah Lot. Kenca enda ayat 5, nterem reh penduduk kota ku rumah Lot. Ikepungna rumah Lot, adi bas bahasa Indonesia nina, "Bawalah mereka keluar kepada kami, supaya kami pakai mereka," nina. Ya. Kata pakai dalam konteks bahasa aslina enda tindakan kekerasan seksual. Enda emkap tindakan pemaksaan atau penyimpangan seksual yang ekstrim. Tapi kai nina lot i bas ayat 6? "Saudara-saudaraku, janganlah kiranya kamu berbuat jahat seperti itu." Janah enda si menjadi temanta i bas wari enda, sirangi perbahanen si jahat. Adi cerita i bas selanjutna, adi sioge, reh kedua malaikat enda ndai, itarikna Lot ku rumah, janah kerina kalak penduduk kota ndai rempet pentang, lanai erpengidah. Kekelengen Tuhan, arah si enda lit piga-piga pesan man banta. Si pertama, Allah menolak kekerasan seksual dalam bentuk apapun. Jadi, bagaimana respon gereja terhadap orang LGBTQ? Respon gereja terhadap mereka menolak perbuatannya, tetapi menerima orangnya. Orangnya harus tetap diterima, tetapi menolak perbuatan penyimpangan mereka. Janah si kedua, panggilan untuk hidup kudus, hidup sesuai dengan kehendak Allah. Bukan hanya LGBTQ, tetapi pencabulan, perselingkuhan, hawa nafsu yang tidak terkendali, enda me kerina, sirangilah, sirangilah kerina si jahat enda. Selamat melayani man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.